ngomong nih. Hai teman-teman video ini mas. Mau subscribe sendiri. Kan biasa dia pak. Tapi lagunya ada kayak gini. Tapi kayak gini juga. Kalau dede yang narik mah lucu banget mami ngeliatnya nang. Yang dia malah gangguin. Jangan dibawa baju mami, jangan dibawa kotor. Tidak boleh dibawa. Emang Bang Hasan nggak tahu yang makan? Tahu gak baca. Udah babe istirahat dah. Jadi ngapain? Saya mau selalu makan gitu, semaunya saya. Nggak harus jam berapa, kadang-kadang jam 10 malam, kadang-kadang siang.